Sa ibongkan sa iyang edad, matyagang nagpila ang 88 anyos na si Lola Socorro Hiluya, kan Barangay Santa Rosa, San Jacinto, Masbate, sa Tarabangan Caravan kan Ako Bicol Partylist sa Plaza Año Nuevo, sa Barangay Poblasyon, San Jacinto, Masbate, kan nakaaging Biyernes, Mayo 17. Sabi niya, gusto niyang marisitahanin bulong para sa iyang abo na pirang aldaw niya naman na pig-iinda huli sa kawaran nin kwartang pampabulong. Kaya nga, nagpatikap ako kay guman ako sa mga ginamatiyag sa lawas. Salamat po sa ginhatag sa ako na bulong sa Ako Bicol Partylist. Salamat lang. Si Meryl Almogel, kan Barangay Mabini, San Jacinto, Masbate, saruman sa mga matyagang nagpila. Istorya niya, apwera sa pigmamati niya, gusto niya man maipahiling sa espesyalista ang aki niyang may lupoma. Matabangan po si baby ko na maalis ang kanyang sa liig para maano pa niya talinga ko na niya sulod. Maraming salamat po. Sigun sa partido, labis sa 600 ang naging benepisyaryo kan ginibong caravan sa San Jacinto. Inima na ni kaduwang bes na pigbaba sa banwaan ng aktibidad at sinikapitong caravan sa probinsya ni Masbate na obhetong mapagserbihan urog na itong mga tios ng gad na namamanwaan. Yung mga beneficiaries po ay galing sa 21 barangays na covered ng San Jacinto. Talagang thankful dahil ramdam ng tao yung kumbaga magiging memorable ito sa kanila yung Tarabangan Caravan sa araw na ito. Nung una, salamat kay Congressman Zaldico, salamat sa Ako Bicol Partylist dahil na-realize yung hangarin na makapagbigay ng libreng medical check-up, libreng gamot na kung saan mula sa puso ng Ako Bicol Partylist. Apwera sa medical as in dental mission, libreng upaw, masahe, as in iba pang mga pakonsuelo. 5 residente man ang natauan in wheelchair kan partido. Saro sa mga ini, ang 16 anyos na babayeng aki ni Merlin Manila, kan Barangay Flores Street, District 4, San Jacinto, Masbate, na may cerebral palsy. Papasalamat po ako na nabigyan ng wheelchair, napakagandang wheelchair si baby na. Dati kasi mahirap kasi parating siyang karga. Pag nagpapa-therapy kami, ang mga dala-dala mabigat. Lalo na mabigat siya ng baby pa. Tapos yung mag-transport po kami. Naging matrayumpo ang aktibidad sa tabang asin suporta kan Department of Health Bicol, Tanchuling General Hospital, Philippine Navy Navforsol Southern Luzon, Philippine Coast Guard, Children International Philippines Incorporated, TESDA, BFP, Ifgate Technical Development Training Academy Incorporated, asin iba pang mga stakeholders. Para sa mga baretang tatak Bicol, Danica, Garcia.